Sawa, genda kuchumani. Neti juu. Ngo kujamse konge igondo mushiriki wa BC1 obo bimbo bete ga kanisa ekaru uyu obete abantu bachite bagasoa kurwekera maigoro bagatandura ribati bagasoanse bakarusia GPS system chons pi bakaira to gwapirisa abantu baite kore bintu munebi mbinarire bagosa abantu mabwate enaro yoko nie abantu muna aba electronics igokora ateme koronda korenta gente esore tema ngo komune nkio manye ng'aki egente eke ng'ai ng'ai kerwete kogera muna togendete tung'ana gokwana iga uchunguzi negote ki negenderete igo kora atoe information na into notarake ng'a mbuya mono. Ase amarieta nkoroku Bernard Oga ntobwate omochando omonene gocha ase ekanisa yaito inche na omosae ocha ase ekanisa eye naende omokori egasi buna ebundi. Bono ase ekanisa eye ntobwate omochando gete omonene rituko eri mono abaibi baimogete bagacha bagatura ebinto bia ekanisa abasae bangire gokora chigasi chinkong'u ebataete banyore ebinto biria bire rahisi lakini intwe ase ogosaba gwaito na oko onde bwensi orore ase ebinto ebi ase bikoniwa tigatema tochungusere erinde tonyore ebinto ebi bikoira ntotumeke. Aya na amagoso amanene sana ase okoibera enyomba ya omonene naende togosaba abaishimiwa baito abakoboria chikura Simba Arati Chanda tema motokonye ntobwate ekerero ekenene gocha ase ekanisa eye buna bono iga amagacho nagendererete ororo twarerire na ekerero ekenene sana tema motokonye ntobwati mange aywo torakwane ebi na ebirero ebinge tokorera gocha ase ekanisa eye yaito Ase amarieta nkoroku Naomi Ogega korwa ase ekanisa ya BC1. Esabato etwanyorete ng'a omoibi ochire gose abaibi banyare koba bakorusia ebinto bia ekanisa ase bigachire na igo teri buya. Kwa niaba ya kanisa mi nasimama kuwatetea kwa sababu hiyo ni kazi mbaya mtu kuamka asubuhi ama usiku na wenzake kuja kuharibu vitu za kanisa. Sasa hivyo sio vizuri kabisa. Tunawaomba kwa wale ambao walifanya hivyo wasirudie tena. Otherwise maybe ilikuwa ni peer pressure ama kitu ingine different. But all in all, God was there and God is in control each and every time. Sasa kitu tunawaomba mtusaidie kwa sababu tunaendelea na kujenga kanisa na vitu zingine. Sasa hizi zenye zimeibiwa zimeturudisha nyuma sana. Lazima tununue ndo tuendelee kujenga ndiposa watu wakija kanisa wasiboeke kwa sababu last Sabbath tulitumia mdomo na hii ingine pia tutatumia mdomo na haitakuwa vizuri. Watu wengi hufutwa kuja kanisa kwa sababu ya mitambo. Sasa ni vizuri kuheshimu vitu za Mungu. Hizi si za mwanadamu ni za Mungu tu. Sasa tujilinde na tujiheshimu pia lakini Mungu aendelee kuwasaidia kwa wale ambao walifanya hayo mabaya kuja kwa vitu zake. Pressure. Nzata rero mbasigete kanisa uyu. Basigete kanisa. Raundi yeye. Ya nturi kubwata